Dani! T'estic parlant jo, tu. No vull que parlis amb el quan t'estic parlant jo. Bueno, ha metido de lejos, tranquilos. El problema es que Ante va descansando, Pep va descansando. Pero claro, luego queréis jugar. Pero no hacéis las cosas. ¡Hacer faltas, hòstia! Joel, sisplau. Tens un problema. Fes falta, collons, nano. Only two fouls. Excelente con Howard. Hay que seguir así. In defense. No. In defense. No overhelp. I don't want 3-point shots. No quiero triples. No triples. No faltas sin balón. Venga, Kyle. Patient. You play well in offense. Kyle, when you play with big, try to play for offense. No for pass the ball. Remember, I don't want to see the score. Venga, focus in the court. See?